Mengawali pertemuan geutanyoe, mari bersama-sama kita panjatkan puji serta syukur ke hadirat Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita yakin dan percaya itu Allah Maha Segala-gala, Maha Kasih Sayang, yang ukuran keusayangnya tidak terbatas. Kubra geusayang geutanyoe, ureuëng keudè, ureuëng gampông, nyang troe, nyang busong, mandum geusayang. Hana piléh pareuk. Cuma kita saja yang salah menganalisa di antara satu, dua, tiga. Ladôm na, na tamupadé kadang hana gak jeuet, troh tapeugah-peugah bak taduek-duek. Idroe kuleh ramé geu-eu lé Allah. Ada kupula capli, bèk ilèe ai muboh ôn-ôn di tamong salon. Bukan Allah itu ndak sayang ke kita. Kok berat saya? Man bèk nyan ta-eu, ta-eu nyang na mandum. Meunyoe tapeugah ta-eu nyang na Honda, kadang na nyang hana Honda, tantang hana geusayang. Kalau takalon nyang na moto, nyang hana moto, tantang hana geusayang. Ci kalon nyang na mandum. Lôn tanyong lé uroe nyoe, toh ék soe nyang hana? Nyang hana tengok jaroe, nyang na hana payah. Na mandum. Nyan dak tuha pih na cit ék han nurot droe, beulaku droe ka reuhiek ék pih singét-singét alam. Itu artinya, kasih sayang Allah itu ndak ada batasnya. Adak reuhiek pih geusayang, nyang kari pih geusayang, nyang teumbon, nyang peujuet, ladôm geupeujuet, ruwet lom. Sayang juga itu yang namanya Allah. Maka bèk tapeugah Allah hana sayang, geusayang ni. Lôn teuingat lôn jameun. Sekalian geulanton tanyong lôn pat tinggai. Uroe jih watèe lôn tuan tinggai di Cut bak Abu Haji Abdul Wahab. Na rakan di rakét, gurèe kamoe. Watèe sakét geuh nyan, hana item teubiet ék keubeutulan. Kamoe jak peugah bak Abu, "Abu, gurèe tanyoe sidroe hana item teubiet ék." Peugah lé Abu, "Ci jak mé u Langsa." Kamoe jak ramé-ramé, jak ba rôh keudéh, peugah bak dokto, "Gurèe kamoe han item teubiet ék, Pak Dokto, kiban?" "Oh jeuet." Geuyue peuéh simalam, geubri ubat nyoe kon haba jameun that, haba sekitar 90 miyueb. Hana kon jameun that. Geucok ubat sineuk lagèe rudal seukat, geupasoe punggong. Geucok ubat dua neuk geuyue jieb. Singoh beungoh deungon bantuan Allah, ka teubiet ék. Keubeutulan lôn salah sidroe tukang peungon dom idéh. Ban ka teubiet geutamong poh 9, geupeugah bak dokto, "Itu tuan guru kami ka teubiet ék." Jeuet, man lôn tanyong jeuet puwoe ka. Jeuet, padit neuk na teubiet geutanyoe. Leubeh kureueng na lhèe neuk ubé-bé teubeudôh bak aneuk keuléreng. Kira-kira hai laku katreb hana teubiet. Ka keuh lôn tanyong, meunyoe basa geutanyoe padit man biaya bak watèe nyan ka hana BPJS. Meunyoe hana salah lôn, lam thôn 88 watèe nyan, aléh 100 ribèe geulakèe mandum. Ka keuh cok péng 100 ribèe, kamoe jok, kamoe puwoe. Yang saya ingin sampaikan lewat cerpen itu kepada hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Coba bayangkan, engkoh putôh ék bak ureueng, lhèe neuk ubé-bé aneuk keuléreng 100 ribèe. Geutanyoe rata-rata siteungoh kilo geuputôh lé Allah, padit na geulakèe. Allah itu ndak minta. Ndak minta itu, yang Dia minta kita patuh wal taat. Nyan lagèe nyang geulakèe lé Allah, beuseumaté mantong. Geujeuet lôn peugah-peugah, meunyoe peureulèe nyoe beumubahgia, lôn peugah haba geupeusan lé Abu Teupeu Raya jameun. Geutanyoe nyak bahgia lam donya, nyoe lôn peugah haba tapi malam nyoe kon. Ék glah lhèe miyueb kon, nyang glah peuet na rhoi inoe. Nyang kon lawan lôn. Enteuk na watèe nyoe, nyang tèk-tèk mantong. Peue treuk neupeugah lé Abu Teupeu Raya, patuh, turut, lemah lembut, bahagia natijah jih. Kreueh, ceukang, bantahan, ceulaka huköm. Makanya, kayaknya taciku lé peusan ureueng tuha Abu Teupeu Raya, kan na neudeungoe Abu Muhammad Ali Irsyad Teupeu Raya. Pimpinan Darus Sa'adah Pusat awai boleh, Allahummaghfir lahu warhamhu. Artinya, kembali bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala brat sayang geutanyoe. Mandum teuh geusayang, nyang keu nyan da, bèk nyang hana-hana, da, nyang na-na. Kemudian selanjutnya, salawat teriring salam, mari saban sare geutanyoe bacakan dan tanyoe doakan kepada Allah. Semoga Allah sampaikan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah terus-menerus disampaikan rahmat dan kasih sayangnya kepada seluruh jajaran para al dan sahabat beliau sekalian. Salawatullahi wa salamuhu alaihim. Meunyoe sutôi jih lôn peugah haba ngon ureueng nyoe dan ngon ureueng gampông beuôk ilèe. Keu jeuet ilèe neudeungoe-deungoe pat-pat na pidato atau watèe peuék seulaweuet Nabi Besar tabi. Padahai watèe ta-eu cikot Nabi Besar, nyang besar Nabi Adam, nyan nyang na ukoran. Hai na geupeugah ukoran lam kitab tek-tek, rayeuk geuleubeh kureueng 37 ha. Na keu meudaerah 17 meter, 18 meter linteung badan. Meunyoe teumeujik nyan siblah geuduek aju sidroe ulèe teuôt ka u luwa. Nyan Nabi Adam. Panyang na dalam saboh riwayat leubeh kureueng 76 ha. Na cit meu-37 meter. Meunyoe na peugöt bangunan ertak sigura-gura, hana payah pakai peranca, tunyueng meunju barang. Tapi kenapa itu Rasul yang berbodi besar garis miring panjang itu tak pernah orang yang ucapkan itu Nabi Besar? Hana awak peugah lé Nabi rayeuk gobnyan. Padahai rayeuk. Malah dua teuka peugah keu Nabi Adam, na nyang tanyong, "Peurumoh ubena?" Meunyoe nyan linto geuta bara-bara, kon beda-beda tipis. Watèe tapeugah keu linto, geutanyong lé keu dara barô. Hai meunyoe nyan linto, nyan keuh meunurot nyan lah dara barô. Buka peuduek nyan ilèe nyan hana that penting, tapi penting cit taingat. Sekali lagi, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, salawat salam itulah kepada Nabi besar yang geutanyoe katakan bunoe. Dilikot daripada nyan, doa keampunan dan rahmat. Mari kita doakan, semoga Allah menyampaikannya kepada guru-guru besar kita, sesepuh-sesepuh kita, ulama-ulama kita, yang kita yakin dan percaya dengan kerja keras beliau itu. Geutanyoe ka na hi lagèe nyoe bacut. Katakanlah almarhum Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu warhamhu. Almarhum Abu Syekh Hasan Krueng Kalé, Allahummaghfir lahu warhamhu. Almarhum Abu Haji Muhammad Taib Idi Cut, Allahummaghfir lahu warhamhu. Almarhum Abon di Samalanga, Allahummaghfir lahu warhamhu. Almarhum Abu di Tanoh Mirah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Dan seluruh gurèe-gurèe kamoe mandum, ya Allah, yang hana sempat kamoe sebut nan pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, neubri, ya Allah, Allahummaghfir lahum warhamhum. Neupeuampon dosa mandum, meunyoe saban nasib, neubri beusapat deungon kamoe di Yaumil Mahsyar kelak. Amin, ya mujibas sa'ilin. Yang mulia Ayahanda Rohadi geutanyoe beserta sekeluarga, nyoe doakan kepada Allah, semoga Allah terus membuka pintu kasih sayang dan neubri kesehatan kepada beliau. Semoga dalam rangka menjaga agama Allah dan sekaligus dalam jangka mengurus kita umat di akhir-akhir ini bisa lancar dan berjalan dengan sebagaimana yang dimaksud. Yang saya muliakan Ketum, Ketua Umum Dayah Darul Ma'arif, meunyoe ka na umi serta umi, meunyoe galom ka keu ék teungku mantong. Kon kadang galom na bèk teuk ka meumasalah mantong. Meunyoe ka na ka keu sekalian. Yang mulia Walid, yaitu Walid Gampông Barô, Walid Gampông Barô, atau nyang kamoe Walid Krueng Mané kamoe kheun di MPU, merupakan rekan dulu tuan cit yang tuan muliakan, Abu Imam Masjid, yang terhormat Bapak Danramil, kawan lama saya, sudah lupa saya. Ban-ban lheueh, ban-ban lheueh peukheun damé, na keunong pidato Bayu. Hana ngon woe. Gobnyan Danramil jak intat dari Samponi, iya garis miring meujangku galak. Geujak intat keudeh u Samponi. Ngon moto gobnyan. Mangkon ya garis miring galak. Ya, na, meunyoe meuteumé ngon ureueng nyoe, bak gawa-gawa GLM, ka teuh geutanyoe lagi. Nyan ya, tapi galak bak kana moto, hana gawa meulayang. Jadi, rupanya bunoe lheueh cerita baru terbayang. Ulôn geujak peudong moto watèe nyan. Maka alhamdulillah, lakèe meu'ah, Pak, hana lôn turi bunoe. Dan lôn merasa bangga. Sahabat karib, ureueng tuha geutanyoe, rupanya ka neupeusie, ka neupinah keunoe lé Allah. Trép ka lôn ngieng, hana teungieng lôn, pat geuka. Rupanya ka nyoe pernah u Banda Sakti. Itulah beliau. Am lakèe, beutrép panyang umu geuh, nyan teumé teunak-teunak Kristen meudua gahuk teuh. Meunoe haba. Lôn teuingat lôn haba Abu Mataraya. Itanyoe, meunyoe tayue, meunyoe taneuk peugah keu ureueng beurangkapeue, hanjeuet. Meunyoe ureueng rayeuk. Tapi awaknyan ka na keuseumpatan neuceupet keu siat. Itanyoe cit taneuk teumbok, tacuti, geuyue ceupet. Jadi, oleh karena nyan, nyoe keuh lôn pike, meunyoe gobnyan nyang peugah, na watèe duek jih geupeugah. Meunyoe geutanyoe laju iba bak rumoh kuneng. Meunyoe geutanyoe peugah, maka Pak neupeugah laju-laju, kamoe na likot droeneuh. Lôn pike meunan. Di belakang daripada itu, perlu kita berikan motivasi dan dukungan kepada orang-orang tua yang seperti itu. Itu merupakan aset bagi umat Islam. Dan na meulakèe ada jih babeh umu geuh inoe. Hai tu kan na meulakèe babeh umu. Buet-buet. Kemudian yang lôn tuan muliakan, para dewan guru yang mantong berkenan bersedia membantu jalannya roda pendidikan di dayah Darul Ma'arif nyoe. Kepada droeneuh, meunyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga, lôn tuan meulakèe neubri, ya Allah, ureueng nyoe beumubahgia donya akhirat, dan beuék geujak u tanoh mulia, ya Allah. Meunyoe na nyang ka pré lé, beuék geujak lom keudroe, gata na nyang ka pré, ureueng nyang ka, kadang ka leupah hari. Jeuet cit. Meunyoe nyang gohlom meukeuluwarga, neubri, ya Allah, dara barô saboh nyang beumeukatie hi. Pakon tapeugah meunan ladôm na. Leuhek geuminta-minta dara barô. Ban tanyoe teumé ka cukôp reuhiek teuh sayang. Seumoga tameulakèe bak Allah beumeuteumé nyang beuék taeu lah. Nah, teuma nyan untuk dapat nyan. Yang selanjutnya yang lôn tuan hormati, yaitu bunoe muspika nyang gohlom, Pak Daramin bahagian daripada muspika, meunan hak istimewa. Jareueng bak acara lagèe nyoe geujak Kromil. Meunyoe na Pak Camat, malah nyoe Pak Camat nyang hana. Maka geujeuet lôn peuistimewa ju keu Pak Daramin ngon keuhormatan. Dan nyang laén meunyoe na tunyok jaroe nyang tinggai, nyak tahormat jinoe. Kata meunoe hai. Bèk meumasalah tu. Hana mandum teuhormat. Nyang lôn tuan hormati, barangkali na Teungku Mukim kadang nyang hadir keunoe. Dan lôn tuan hormati pula Teungku Geuchik, Teungku Imum, Kades, Kadus, Imdes, Imdus, Imum Desa, Imum Dusun, Kadus, Ketua, Kepala Desa dan Ketua Dusun, dan yang cukup paling, yang paling terhormati, Kedaus, Ketua Berbuat Dosa. Ada lam gampông na, asai ka bagian peubuet desya, cit ka nyan nilai tiep bak pun. Nyang tameulakèe beupanyang umu, beupaneuk nafah. Hana lé kamoe peugah lé nyan. Maka oleh karena nyan, yang selanjutnya yang lôn tuan hormati, seluruh santriwan dan santriwati, bunga-bunga bangsa, harapan dua ibu bapa, semoga Anda menjadi pemandu di alam syurga. Dan juga sekali lagi neubri Allah kepada seluruh santriwan dan santriwati, beujeuet keu alim ulama atau beujeuet keu para ulama di masa-masa yang akan datang. Man mohon nyoe, meunyak jeuet keu ulama, mohon lôn bèk awai that piôh. Ladôm piôh beuet ubé pah, akaltus sama kata hatta ra'siha, woe ju. Göt jeuet geugapai, makna-makna göt jeuet. Akaltus sama kata hatta ra'siha. Aku makan akan ikan hingga kepala-kepala ikan. Meunyoe jeuet keu teungku imum, mulai iku eungkôt pangang teumbôh bak igoe habéh. Bak na lam wamé. Bukan karab. Maksud jih akal itu sama kata hatta ra'siha. Itu contoh huruf jar sagai. Nan neudeungoe lé haba jameun meunyoe na jeuet pulang, meunyoe gohlom nyoe pun. Jameun dilée pernah ada seorang janda tua. Geumeukauri ma, peugah kauri karuah di u. Di kalam kauri karuah ya eulah gurée-gurée nyan imdus, imum imdes ka hanjeuet tinggai, imum desa. Ya eulah imum meukumpôi lah bak rumoh inong balée, ma rumoh ureuëng tuha awai ka hana that göt, bintéh meureuek-reuek meunan jeuet jeungeuk lah. Lheueh peusapat, lheueh peusapat jamé-jamé beuet kauri, geupeusila jamé. Sambil mempersilakan yang namanya para tetamu yang datang, itu si anak yatim nangis. Iklik musoh-musoh, ieu ka gidang geudeh, eungkôt-eungkôt pangang saboh-saboh geupeuduek. Icukéh bak mak, "Mak, nyang jih lôn nyang pangang rambeue haji." Peue geupeugah lé mak, "Shh, kapreh ilée nyan. Ateueh, ateueh lheueh teungku. I teungku jih hana geupajoh nyan tapeuduek keu formalitas sagai." Ma aneuk miet antara aneuk miet yatim teumatéh deungoe. Göt, göt. Bismillah. Geupeusila teungku. Meugeumulai teuk lheueh. Teungku, teungku akal tu sama kata keunoe. Pajoh. Lut, lut, lut. Ka abéh siblah hari eungkôt. Iti ikheun icukéh bak mak ilée nyan, "Mak, hana peue nyan ateueh tanyoe, siblah nyan hana geucok lé teungku." Ka geubalek ieu. Teungku ka geubalek, icukéh lom mak, "Mak, ka geubalek. Ka geubalek untuk ka geuneuk abéh meunan." Geupeugah lom, "Nyan hana peue. I teungku nyan bak aneuk ta hana geucok, nyan kok mangat bak aneuk ta." Aneuk miet asai eungkôt keu aneuk ta. Liang ulée, ateueh watée bak ulée tinggai tanyoe. Ka jiduek lom, mata jijeungeuk laju keudeh ateueh idang. Ka geumulai culok aneuk mata lam, aneuk jaroe lam mata. Mak, ka geuculok aneuk jaroe lam mata. Rupanya pareksa punya pareksa, itulah yang jadi pak imam itu hari. Ngajinya cuma sebatas akal tu sama kata. Aku makan akan ikan hingga kepala, kepala ikan meuhan di tinggai teupeu. Nyang keujeuet leumoh keupada adoe-adoe lôn nyang meudoe beuet, rupanya buet nyoe kamoe nyang ka meunyeusal ék that beuet, jinoe tanyong nyoe jeuet teuh, jih han jeuet teuh, baru jih tapike ka jeuet teuh, rupanya sapeue tan jeuet teuh. Maka oleh karenanya, sekali lagi, kepada para santriwan dan santriwati, neubri Allah ureuëng nyoe beujeuet keu peunduduek syurga, beumeurumpok ngon kamoe, beuneueng kamoe meuseublah mata, hana peue laén, neupeugah nyoe awak Darul Ma'arif, bék neu kamoe, kamoe awa-awa blang padang macam, hana neupeumoe péng, bék neubantu. Meukarat cit di, apa kan jilet-jilet. Jangankan bicara akhirat, bicara di proses di alam kubur, ka mulai mumang di kubu. Nyang galom keudeh. Nyang keujeuet kan? Peupeugah bak droeneuh mak-mak mandum, na reuncana meunyak soe na soe tulông teuh nyang keu aneuk-aneuk droeneuh, adoe lôn ma, aneuk droeneuh, aneuk keumuen lôn ka, silakan ngantar kepada yang namanya dayah. Insya Allah, watée lheueh malem, adak ijak beurangkaho hana peue. Meuhan brat, dikala nanti kita datang dijemput malik maut. Hei, maka lôn mohon kepada ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah, silakan, yakinlah fasilitas-fasilitas yang pernah ditawarkan oleh Allah. Jangan kita suka urusan atau hal-hal yang ditawarkan oleh umat manusia. Biasa tanyoe nyang, meunyoe nyang geupeugah lé Allah hana gak yakin teuh. Meunyoe nyang ipeugah lé ureuëng kok na yakin teuh. Nyoe meunyoe geupeugah lé Allah, siapa orang yang terus-menerus beristiqamahkan diri atau mengistiqamahkan diri baca suratul Waqiah menjelang subuh atau sesudah subuh, insya Allah itu orang akan dimudahkan rezeki oleh Allah. Nyang meunyoe na geupeugah lé gurée, na tanyong lom, "Eh, biet ilée nyan?" Nyan rab-rab payah peugah, meunyoe na tanyong ék bit, rab-rab payah peugah, payah meuucap. Kiban. Tapi meunyoe na manusia nyang tawat, meunyoe jitawat lé ureuëng, soe tem seumula bak lôn, meunyoe di ka daerah kamoe ka le blang, soe nyang tem seumula bak lôn, singoh sikha uroe, gaji 45 ribée, bibu lom. Jak poh 8, siteungoh 7 ka teuduek ureuëng blang. Nyan dik yakin. Maka oleh karena demikian, yakinkanlah apa yang ditawarkan oleh Allah. Boleh kalaupun kurang yakin apa yang ditawarkan oleh manusia. Beuyakin mi. Jaminan ureuëng-ureuëng nyang seumatéh kepada Allah geujamin lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék susah lah dong. Nyoe tajak jok bak beuet, hôi tajok lé nyan, pui peugöt. Allah ka geuteu'oh keudroe. Maka yang penting tanyoe lôn mohon kepada adoe-adoe lôn para pelajar yang dimuliakan oleh Allah, geutanyoe dalam rangka mencari ilmu dan beribadah kepada Allah, beuyakin. Meunyoe yakin, jangankan bicara yang benar, yang tidak benar kalau terlalu yakin bisa diputar jadi benar. Kan bacut nyan. Nan neudeungoe haba jameun. Haba sidroe ureuëng bangai, beudôk tamah culok. Brat that bangai mungkin. Peue keujadian teuma gata nyan? Meunoe, geujak teuh bak saboh gurée, bak saboh teungku. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ilôn neubi tarekat saboh Abi, ilôn keuneuk ibadat kepada Allah." Geupike lé Abi, kiban tabi tarekat meu-Iqra ka lom jeuet. Geutanyong Iqra ka jeuet. Golom. Kiban jih lôn bi tarekat gata, oh, ilôn asai tarekat bak Abi. Titik. Man kubi tarekat ék ilée jeuet. Jeuet asai lam babah droe ni teubiet. Keuneuk amai, meugeujok tarekat hai geuteh di Abu, ék item amai. Meunyoe meunan cok nyang ék lé tarekat di gata, cok boh ubi, sak labée, timoh bulée, po marap. Nyan tarekat. Geupike, ipike lé aneuk murit bunoe. Tapi hana ipike keu bék. Nyan ka mangat tapai. Geuulang lom. Cok boh ubi, sak labée, timoh bulée, po marap. Beungoh kheun lhée goe mata uroe teubiet, cok uroe timang lhée goe, seupôt lhée goe jak woe. Nan sagai tarekat nyoe, nyan tarekat tahap awai. Buka aku. Rupanya itu yang namanya murid. Apa yang disampaikan oleh tuan guru. Urusan boh ubi, teupeu cit boh ubi hai kon bangai that, tapi boh ubi hana mupu. Boh ubi mupu, boh ubi, sak labée, sak labée nyang teupeu. Cuma nyan hanjeuet geubuet lom. Urusan gobnyan, gobnyan kadang göt jaringan ngon Allah, batat bunyan geudeh göt cit. Maka nyan tugaih pai. Meunyan nyan geutamah na pai. Bak keudè kupi, seura jép kupi, prem jép boh kupi, ié kupi, peugah lé, cok boh ubi, sak labée, timoh bulée, po marap. Mumang awak deungoe, ya Allah, putra peugah tagap. Gobnyan buet droe gaju. Lheueh geuwasiet ka padub uroe meurumpok ngon teungku. Ka meuri jeuet teuh. Sang ka jeuet lôn bi geupeusan teuh, meunyoe meunan peusan lôn bak gata, useumeujid bék tinggai, na deungoe? Göt, nyang ka geumeulai. Nyoe lusa Jumat, beuna jak seumeujid, göt bi göt. Nyan woe pai aju. Rupanya dengan bantuan dan inayah Allah yang Maha Kuasa, pada hari Jumat dibukakan pintu hidayah dan pintu bantuan kepada itu si murid yang terlalu yakin kepada pesan tuan gurunya. Ka keudeh u Madinah jak teuma, u Meukah seumayang. Uroe Jumat meugeungieng-ngieng di lé gurée, peue likot tu, likot tameh kadang iduek. Atau peumatong bak pulah, ka geujeungeuk bak pulah. Hana di. Besok hari Sabtu balik ditegur. Baroe peue hana tajak bak Jumat, peue pada. Soe bi? Lôn, ha? Nyoe. Baroe di Makkah lôn seumayang. Geupike lé Abi, oh, ka brat sakét nyan. Yang beri tarekat masih salat di Bungkah ini. Sementara yang terima tarekat sudah ke Arab Saudi. Toh han sakét ulée lé. Alah, ka keuhom jih pun takira aneuk miet putôh kawat. Kira itu ku. Akhé gajah boleh droe laju. Cok boh ubi, sak labée, timoh bulée, po marap. Terus belajar terus, ulang terus, hafal terus. Geupeusan lom teungku, geupike sakét geuh nyan. Nyoe Jumat ukeue bèk tapré lé tajak Jumat tadi nyoe. Göt bi göt. Rupanya Jumat yang akan datang sudah ada calling dari Allah. Ka mulai, ka na pesan tentang bak punyueng geuh, "Ikah uroe nyoe i Madinah ka seumayang." Dengan bantuan Allah berangkat terus lagi ke Madinah. Engka hana deuh Jumat lom. Uroe Sabtu geutegur lé teungku. Baroe peue hana tajak Jumat cit? Nyoe bi baroe lôn ban di Madinah. Oh, ka brat lom sakét meutuah nyoe. Boka aku geupike bah nyan keudeh. Nyoe meunan meunoe. Bak lôn u sang abi hana yakin peue nyang lôn peugah. Nyoe, lôn cici pasoe na lam ulèe, tapi han lôt. Hai haba gata. Jéh tarekat cok boh bi sak labèe, Masjid Madinah seumayang. Oh, ka keubah inan. Meunyoe meunan meunoe, abi meunyoe han yakin ilôn hana peue kiban lôn paksa keuheundak lôn. Tapi uroe Jumat ku beurayeuk idhin lôn, lôn balek u Madinah, dan Abi bèk ilèe neuwoe sigohlom lôn woe. Gèt, gèt. Nyan ka mulai mabak até Abi. Nyoe peue bit ilèe peue bit ka leupah u Madinah. Rupanya dengan cepat laju tapeuseuk laju cerita nyan, setelah Jumat yang akan datang tiba, ka geupreh na teungku ka geuduek inan bak teras, geupot-pot droe geupèh woe murit di Madinah. Hana deuh lom. Troh woe murit dari Madinah, bak Abi ka geuduek inan bak teras. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Rupanya gobnyan ka lheueh siap boh keu rumoh putéh saboh mu. Ideh geulakèe di Madinah, di khidmat. Geucok peusoe lampang po. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Galom Abi woe, galom lôn preh gata." Geujak aju lam pancanok, nyoe keu tanyong pancanok, geujak lom pancanok, geupeuék aju. Boh keu rumoh putéh saboh mu. "Abi, nyoe pat oleh-oleh lôn puwoe Madinah." Meugeubalek-balek di teungku geu-eu putra. Sampai geutanyong, "Peue kon bak pineung nyan nyoe?" "Kon. Kon bak pineung nyan nyoe keuh boh keu rumoh putéh. Sengaja lôn puwoe nyang putéh, meunyoe nyang masak, takot kadang-kadang teuk ata teujalok droe, ata lôn bloe bak swalayan. Geujeuet lôn bloe nyang puwoe nyang putéh lôn lakèe saboh mu, berarti benar dari Madinah." Yang ingin saya sampaikan, rupanya kalau kita yakin untuk beramal kepada Allah, yang jadi nggak benar bisa jadi benar. Peue lom nyang geupeuturi nyang beutôi, peue lom geupeuturi nyang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, maka kepada geutanyoe sekalian, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, ayo bersama-sama yakinkanlah sesuatu pelajaran yang disampaikan oleh Tuan Guru, insya Allah dengan keyakinan nyan, nyoe akan bahagia dunia akhirat. Mang tanyong tu lé ureueng laén. Mampu bit watèe Allah Akbar, boh ubit peue meunan kon. Hai sabab jih nyang na geupapai kon. Geupeuturi geutanyong lé gurèe. Teuma watèe ka seumayang kiban. Geupeutem ka tadok tarekat gobnyan jok bunoe. Kon, ban geukheun ka jeuet geumulai usalli, teumpoh assalamualaikum beureh aju. Rupanya geujok hidayah laén lé Allah sabab gobnyan ka keunong geupeungeut lé gurèe. Abak tan-tan yakin peue nyang geusampaikan, nyang geujak kamoe tanyoe gurèe-gurèe, lôn pih na jeuet keu gurèe gob beureujeih siat. Adak kamoe peungeut-peungeut na dudoe ka keuramat keu wak tapeungeut-peungeut nyan, na pajan. Berarti ladôm ka peugah até na hana gét ingat teusurah bitu, ka geupeungeut droe. Bah geupeungeut geude, peungeut laju. Nyang penting até dudoe keuramat keudroe deh. Karena berbicara karamah itu, berbicara karamah itu bukan semata-mata dengan kita usaha. Kon tak usaha, kon ya apa ai kon. Adong bikin apa ai mantong kon. Ngon afwah gurèe. Na neudeungoe bak jameun tu. Syekh Nuruddin Araniri, jameun. Beliau itu pernah kejadian, sidroe murid nan ureueng nyan ka lheueh pernah disampaikan lé Abu Abdullah Rasyid, lôn ka tuwoe. Gurèe murid geuh nyan ureueng Padang. Murid paling disayang. Saboh uroe itu yang namanya Syekh Nuruddin Araniri, bak neujak u WC, na ceurupa rukok. Nyoe droeneuh nyang bubuet hana ceurupa rukok. Ceurupa rukok tem jameun. Lagèe pruet udang garam nyang tem nyan. Tapi jinoe meunoe, jih putih meunoe. Jadi bak geutoh ék geujak WC, pluk rot lam bageura di rumoh suci, ka rot ceurupa rukok lam WC. WC jameun kan teuhah meunan. Peuduek tutu mantong sikrek, toh ék keudeh u yup, pluk lé rot. keu bak watèe nyan, lheueh geumeusuci-meusuci lé abu, lé gurèe, geuteubiet geudong-dong di inan. Geudong-dong geungieng-ngieng, ho, rhot that sayang, ceureupa rukok nyan pih kuneng. Meutroh teuh Teungku Padang. Nyan pih abangai, abeudok culok jikheun-kheun lé murit beukeulengon geukeue nyan, Syekh Gop, artinya Syekh Meusagoe, mana deuh sapeue. Igeula. Ada lingon teupeu meunyoe ka itumé keurenyai geutanyoe, meunyoe hana pah-pah, hana ipiôh. Beukeujeut bèk-bèk barangkaho neugeula deungon takot teuk malém jinoe tapeugah barangkapeue watèe malém gawat teuk tanyoe. Baroe jih tapeugah awak brôh-brôh putôh keu jih. Ah, keu bak watèe nyan geujak teungku nyan, Teungku Padang. Abi, peue teuma Abi kalon? Ma, meunoe, ceureupa rukok lôn that sayang, ceureupa rukok nyan ka trép, ka lôn beureukat ceureupa rukok nyan ka rhot, apa ti? Ah, ka jeuet, ka keureuh Abi. Hana peugah-peugah bak teungku. Abi, ya Allah, nyoe hai lé hana geupat. Beudôh Teungku Padang bunoe, lôb baju lam WC. Lôb gawoe ju. Gawoe. Mangka meuri ék kan kamoe. Oh, peue dah peugah mujam ék, mujam pu ié. Na nyang ata thôn alih gadong teuboh sampai ka thôn anda ya mantong inan. Ci wasalamu tu di ék nyan. Artinya, di waktu itu, bak geugawoe-gawoe jaroe, keutik ka meuketik ngon cing ngon nyan, geumubiet laju geukup. Ban geu-eu ka ceureupa rukok. Ceureupa rukok teungku, geuwoe geujak rhah laju. Ceureupa rukok droe ka hana geurhah lé. Nyan tanda bibi. Geujak rhah ceureupa rukok, geurhah jaroe sagai, geuplueng keudeh bak rumoh Abi. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Bang Ul, Abi." "That meuluteng teuh lagoe. Lôn teubiet lam WC, Abi nyoe." Ah, meugeubeuet ceureupa ka meuteumé barô ruméh Abi. "Ah, pat ka teumé deh lam WC." Ga. Geujok laju nyoe pat. Meunyoe meunan, jak woe, jak manoe-manoe keudeh ilèe. Enteuk jak keunoe pajoh khauri ngon lôn. Ga, ka meulai leupie dada. Woe manoe-manoe jak peugleh droe, geuhôi jak pajoh khauri. Singkat kata, lheueh pajoh khanduri, neugusok-gusok bak ulèe nyan, neukheun doa, serta neuludah malakah lam babah. Geuwoe, geuyue woe ju ka jak woe. Teungoh beungoh laju geupeugah pengumuman lé Abi, "Pengumuman-pengumuman, nyang beuet-beuet bak ulôn tuan singoh beuet bak Teungku Padang." Di awak nyoe, ya, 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 ya. Ka reuncana, beutapa beh di Padang nyoe. Hai beurokon hana mupu, keu ma wamé hana gét glah, ka geupeugah labu seumeubeuet bak glah geuh nyan. Hideh kan ka geuklik yoh beuala, "Abu, abu, nyoe tangoe, abu." Di gata tugaih bak kaso lôn duek hinan duek singoh. Preh awak ék beuet, nyoe na ék peubeuet, hana ék treun. Buka. Geuék ka lheueh na kaso abu neuduek ju inan. Ka geupeugah pengumuman ideh rumoh abu. Pengumuman, pengumuman. Nyang beuet-beuet malom bak lôn beungoh ka jeuet ék beuet. Teungku Padang ka treb ka geuduek, ka geupreh geutanyoe. Ladôm watèe jak phon ka meuri. Meubeuet. Hai jikab, hana ikab lam ulèe. Bagi dalam keadaan antara nyoe ngon kon atau cit antara kon-kon keu kon, ha, ka keujak ék cuma ya. Assalamualaikum, ladôm teusaleuem-saleuem meujeuet. Sabab Teungku Padang seumeubeuet. Piôh duek teuh. Geumeulai lah kheun bacut-bacut, bacut-bacut. Ka meulai tanyong nyoe, tanyong jih, glah ju bacut-bacut. Glah, glah. Ladôm yo, yak teun droe, geulaén droe. Tapike tanyoe hanjeuet sapeue meunokon. Rupanya jeuet mandum. Rupanya, oh, teuh lheueh nyan tanyong, teuk tanyong, tanyong. Ha. Putra ka peugah, ka peue na ka mak pai teuh malam. Hana peue kudoa pang jeuet putra. Putra cit hana nyang na ilôn baroe kon cireupa rukok abu rot lam WC. Lôn yak kuep meuteumé. Keu lheueh lôn rhah lôn manoe-manoe. Lôn yak jok pulang lheueh lôn manoe-manoe yue pajoh khauri ngon abu. Nyang keunan ludah, ludah lé putra, ludah labah nyan lé ié babah, ludah labah lom. Göt. Lantaran keyakinan yang dia peroleh di kala cari cerpa tersebut, Terlalu yakin, geubi ileumèe lé Allah. Mai tanyoe ladôm ka tadeungoe ceurita cerupa rukok nyoe. Taci teuk teungoh nyang seutôt-seutôt. Han, sabab na bak pikiran di item lé. Item. Antara nyoe ngon kon. Maka kalau ragu-ragu, lebih bagus mundur saja. Maka alangkah baik jih dalam rangka mencari amaliah dan beribadah kepada Allah, beuyakin. Insya Allah, adak bangai-bangai bacut jeuet asai bèk terlalu bangai. Asai beuyakin. Sabab apa? Yakin ngon carông talo yakin, talo carông. Carông garis miring bangai, meusapat yakin garis, bangai garis miring yakin, meusapat bangai garis miring beu-o. Nyan lheueh keu carông, lheueh keu bangai nyang garis miring jimoh. Maka oleh karena nyan, nyoe lôn mohon kepada geutanyoe mandum, ayo bersama-sama, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah, nyan keuh midan sekalian, nyang lôn peugah bak droeneuh biôh, nyoe malam nyoe dalam rangka memperingati 1 Muharram, tahun baru Hijriah nyang keu-39. Maka oleh karena nyan adak jeuet, ayo kita mawas diri dan berhati-hati dalam rangka meninggalkan tahun yang lalu, masuk menuju kepada tahun yang baru ini. Semoga na perubahan. Bacut-bacut pih bèk brat-brat, robah droe bèk brat. Bacut-bacut mantong. Meunyoe beurokon hana seumayang meusaboh, seumayang meusaboh mantong ilèe. Meunyoe tanyoe di gampông-gampông, seumayang mugreb-mugreb ilèe, nyak geu-eu tem teungku imum tajak u meulasah. Bak budi ka ijak u meulasah. Bèk brat-brat, bacut-bacut lé. Meunyoe tanyoe di dayah pih meunan cit galak kadang kan, tanyoe ka jeuet keu Danpred, komandan preman dayah. Nyoe watèe ka tamong 1 Muharram, robah sikit. Bèk lé jeuet keu komandan, beujeuet keu wakil. Bèk bak posisi sot. Artinya, cari perubahan satu persatu, bacut, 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 bacut. Insya Allah lama-lama akan jadi yang benar akan jadi tambah benar, yang tidak benar akan kita tinggalkan terus-menerus. Insya Allah, oh teuta-woe bak Allah, paih watèe ka troh tanggal nyang geumeuhôi lé Allah, hana tatujan tanggal nyan, kana bèk buet sapeue mah, ka sapeue hana. Bak ya demi. Kalau berbicara tidak siap di alam dunia, meukarat tidak alam kubur. Di alam kubur hanjeuet talamo-lamo kupiah. Aladôm na nyang peugah, meunyoe beu-eu meuri udép inoe susah, cupeng na. Oh, susah lom, mak miet ka dua goe plueng meunyoe kamoe agam. Hana teuthom jak meulabu. Dikala kondisi seperti itu mengalami keluarga geutanyoe. Bak Allah. Sabab insya Allah, meunyoe ngon Allah selesai. Meunyoe tapeugah bak ureueng laén, hana selesai. Maka sekali lagi, lôn tuan mohon kepada kaum muslimin, muslimat, istimewa orang-orang tua kamoe, ureueng chik kamoe mandum, mari dalam rangka geutanyoe tajalankan sisa hidup dan kehidupan ini, mari isi kehidupan nyoe dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bacut-bacut mantong, bèk meumusim. Ada di antara tempat-tempat nyang laén ladôm ibadah kepada Allah meumusim. Watèe musém Samadiyah, ibadah Samadiyah, di meuseujid Samadiyah, meusaboh nyan meulasah Samadiyah. Meumusim. Enteuk watèe hana musém Samadiyah, soe meuseujid lé panyöt, balè lé panyöt, meulasah pih lé panyöt. Mandum. Nyan ibadat-ibadat musiman seperti itu tidak bakal ada manfaatnya. Lagèe musém uroe nyan, na teuingat nyoe? Musém uroe nyan lam padit-padit thôn nyang ka lewat, ka musém sôk batèe jin. Nyan tameurangkat mulai Samponek tumbôh u Krueng Mané, rata simpang awak geusôk batèe jin, greng, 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 greng. Sidroe-droe batèe jin limong neuk. Siblah, 12, 10 neuk. Aneuk batèe jin nyoe, nyoe ngon aneuk batèe jin nyoe mudah rezeki, breuh hana hikmah. Itu kalau pekerjaan ibadah yang kita lakukan seperti itu, musiman akan hilang sebentar. Gada meunyoe meumusim. Tapi bèk meumusim istiqamah. Berutin. Sabab jih untuk mencari pendekatan diri kepada Allah, untuk mita keramat, kan ngon baca-baca buku nyang geujok lé gurèe nyang hana jelas. Ladôm kana apu nyang geupeujok lé gurèe, iroe kuasai bak gurèe jeuet lagèe haba bunoe. Padahai taci eu lé peue na beutôi peue hana. Jameun kana ureueng baca jok doa keu murid, doa meurajah. Boh dia kamu meurajah jok na keumuri, hang dat-dat. Na u, na ubat. Saboh klah pli u. Saboh ikli pisang klan. Maté masa bu, geutadong masa jat. Rhot syong u, keunong balang that. Meuninggai uroe Satu, geutanom uroe Leuhat. Poh pru. Kalau ada tarekat-tarekat seperti itu, segera talak tiga. Nyak bèk jeuet tamuwoe lé ngon tarekat nyan. Keuchik ban kon ngon nyan geutanyoe keuramat, kon ngon nyan geutanyoe keubai. Na neudeungoe mi? Sidroe janda, sidroe ureueng inong seuparu baya, yoh masa Nabiullah Musa, bidan ayah sekalian, na keujadian. Gobnyan buet kan peugah-peugah gorengan. Nyoe bahasa jinoe, cruh bada, cruh tahu, cruh tidak tahu, macam-macam geucruh. Saboh uroe deungon takdir Allah, teungoh cruh-cruh bada, teungoh geuguréng-guréng bada, ka di seumeujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geupeuduek aweuek-aweuek hinan laju lam minyeuk, geukeubah hinan bada-bada lam langong, apui-apui hu ju hinan. Keunyan geutiji eumpang halkom atau tah ék halkom keudeh meuseujid ju. Troh meuseujid, cok tah halkom nyan geulhat bak tamè kulah meuseujid. Lheueh geulhat inan geutôi seumayang. Sedang-sedang ambil wudhu itu perempuan separuh baya itu, ka troh teungku Iblih. Iblih maksud kon teungku, beda nah teungku Iblih jiban. Iblih maksud jih. Ka troh Iblih. Ipeuhi droe sidroe ureueng inong, sabab jak sapa ureueng inong. "Assalamualaikum, Makcik." Iblis kalau berbicara beradaptasi, paling licik itu iblis. Carong that beradaptasi. Jieu muda bacut, "Makcik." Itu ampun. Nanti yang anja. Nyoe nak seumayang. Nyoe peue bukan? Tu seumayang ilèe. Ada. Hei, tu seumayang. Ka geupeurayeuk nada bacut. Dudoe, itanyong lé Iblih. Bada jih bak rangkang jih taroe nyoe. Nyoe. Meunyoe neunak seumayang kon trép, kon neujak ilèe neupeulén apui-apui bèk angoh bada. Peue geujaweueb lé ureueng inong nyan? Allah yang sebentar lagi sedang saya persiapkan diri akan saya bermunajah kepada-Nya, lebih tahu, lebih hebat, maha kuasa, sanggup ngawasi saya punya gorengan. Beungèh Iblih, gèt kupeubuet jeuhet beuneulah. Tapeugah bèk angoh bada, ipeugah pulé. Iplueng laju Iblih keudeh gobnyan jak seumayang. Meuiwèt-wèt teuh Iblih ideh geuniréng bada. Haji ipu tapeugah nyan bui tunyong. Ai tabak meunoe ka beungèh gara-gara bi naseuhat hana teurimong. Naseuhat hana jeuet keu naseuhat. Keupeue tateurimong? Aku toh keudeh. Ka iplueng-plueng aneuk miet geuh, aneuk manyak geuh nyan, umu-umu kira 2 thon, teungoh lancar-lancar plueng. Jijakhob bak ulèe lhèe pih, kucuh prok jipeuduek lam beulangong meusaboh. Lam beulangong minyeuk su'um. Di aneuk manyak nyan pih deungon inayah Allah. Ka jicikue minyeuk jiboh bak muka jih. Jicok bada, jipriek, jipajoh. Ya trép Iblih bacut keudeh bak binéh beulangong. Ikheun mai saboh macam aneuk ipeuhaleueng apui. Bah inan keudeh, hai peupakoe. Beungèh, hana ilah haleueng tapue bikin. Ha, keu bak watèe nyan, beudôh hawa. Aneuk miet duek-duek keunoe cuplueng-cuplueng meunan lam minyeuk su'um nyan. Rupanya sambil santai-santai di periuk ibunya itu, si ayah datang melihat. Ayah teungoh geuwèk-wèk likot lé geupeugleh brôk ho ma teupeu. Entu gobnyan hana seumayang. Ayah. Mang eu aneuk ka iduek lam beulangong geuplueng deh. Ladat bopèe geuplueng. Susah jangan tu. Watèe 2 meter teuk keuneuk troh ngon beulangong rab geurem pakam geudong. Dan geupike, laju kiban cit. Na deungoe-deungoe, tanyoe nyang hana seumayang, meunyoe keunong apui, tutong. Han dijeuet cok, takot meunyoe tutong di akhirat, hom ramé-ramé, nyoe bak sidroe tu. Ha, tu bak dia cok aneuk dalam minyeuk, tutong, keumeulée teuh sidroe tu. Sabai tanyoe meunoe, jinoe lu kalon, hana patéh cit. Biasa buet watèe ka ramé-ramé, hana malèe teulé. Neuci keu lhom jak bak jalan, mandum pih bak sidroe. Malèe teuh noh. Peue malèe teuh? Jak aju ngon luweue puntông, hinan teumbôh peudeuh sampoe nyan. Mandum, paléng meuseu bèk mandum ureueng, bu mandum inoe di Krueng Mané mantong ka jeuet. Ideh pane rombongan nyang that sehat-sehat. Hana malèe teulé sabab ramé. Rupanya nyan keuh gobnyan geupike meunoe, nyoe meunyoe singoh hom. Singoh ka mangat tapike lah ramé-ramé, gob pih geutot, nyoe pih geutot. Pun tanyoe mantong, ada Presiden Barack Obama geutot cit pun. Ladôm keudeh-keudeh geuteumé cawe. Ka keuh bak watée nyan, geuplueng keudeh bak Nabi Musa. "Assalamualaikum, Musa." "Waalaikumsalam." "Meunoe, ya Rasulullah, kan neujak maklum, ya, Pak, ideh cetru. Peue na? Aneuk manyak sinyak ubeut lôn, ka jidrop lam beulangong beusoe. Lam beulangong minyeuk seuuem bada mai jroh, ka jitamong lam beusoe minyeuk nyan. Kalon nyan aneuk miet ka jitamong lam beulangong beusoe, keupeue ka kriweh keunoe, pakon hai kacok jih ilée?" Meugeupeugeugah di ureueng nyan galak teuh transparan. "Meunoe, Abi, ya Rasulullah, kon han lôn cok. Ilôn hana lôn seumayang." Nyan inan galak dulu awai. Nyoe hana seumayang peugah hana. Ni dak ineuk jok-jok seudeukah gob hana ijok. Dak meutuka. Nyan laju watée ijak cok jakeuet, oh, langkah bak lôn singoh that, pakat keumeukoh sikha uroe. Lusa, neujak jak cok jakeuet. Watée phon tapakat jak keumeukoh, neujak keudeh bak lôn singoh, insya Allah cok jak keumeukoh that. Meunyoe bak teumeukoh, bak keumeukoh geujaweueb, "Hanjeuet lôn jak, sakét paleuet." Meunyoe meunan, meunyoe hanjeuet neujak singoh neukeumeukon, neujak lusa neujak cok jakeuet. Insya Allah, gét, gét, gét. Kok buat seumayang kan? Nyang keujeuet lagée lawét nyoe, ka lôn ci peugah, batat teupeh peurasaan keu aku, taci perbaiki itu bersama-sama. Dewasa ini banyak kerjaan yang kita lakukan bantu orang maksiat. Hai kan mandum tu ramé-ramé dapat sapat tu, inoe 6.000 droe, saboh ni 62.000. Puta. Nam eu-eu inoe peugah kurban gotong royong nam eu-eu. Ramé kan? Tapakat, hai Teungku, di kamoe di masjid, di kecamatan, na peugöt kurban gotong royong atau kurban, arisan, peugöt ramé-ramé. Neubantu, neubantu, neudong droe saboh. Kita ajak orang-orang untuk berbuat kebajikan lewat unit ibadah yang namanya berkorban kepada Allah. Yang cukup sayang tu, lheueh tasie kurban, jok kupon-kupon, ban tajak bagi ka awak hana seumayang. Kan cukup mawö. Padahai seumayang hana seumayang nyan alah leumo, leumo. Adak meuleumo jih marit payah talakée idin watée tajok kurban. Kan ureuëng nyang hana seumayang meusie binatang haleue geupeumeukroh. Orang-orang yang tak salat dimakruhkan nyembelih binatang yang namanya yaitu halal dimakan. Hanjeuet tasie lé tanyoe nyang hana seumayang. Peukeujeut, sabab geuangat tajak sie ngon. Kalau lembu nyembelih lembu, na aneh, aneh ben ajaib. Meunyoe jeuet meunyoe nyang sie-sie leumo nyang hana seumayang. Nyang meunyoe bi imarit leumo deungon tarupa-rupa leumo ikheun leumo. Ah, bèk mayang ngon. Kok jrat meunyoe lagèe nyan. Jeuet. Maka kan meunyoe jeuet dalam rangka beribadah kepada Allah hana peulaén beujeuet tasie meuleumo dan ka jeuet ilèe. Nyan nyang ilèe. Bukan taeu lé putra geupeulaku ka ureueng jih. Geuplueng Nabi Musa geujak keunan beusama-sama dua ngon ureueng nyan. Troh keunan bak geu-eu aneuk manyak nyan ka teungoh jipriek-priek bada lam minyeuk, jipajoh lé ureueng. Itanyoe nyang ban irông hanjeuet tapajoh, jih lam minyeuk ipajoh. Mangkong meuri teukhok. Aku bak watèe nyan hana geucok lé Rasulullah. Mandum han geubi, han geubi mak-mak lé. Ureueng ka meutanyoe lagèe lanton cakôh. Nasihat itu yang namanya si ibu pulang habis selesai salat. Geujak keunan, ka geuneuk rukong, di na ka kusayang ka aneuk. Bit-bit ureueng, hai ka geukheun keu ureueng nyoe tu. Aneuk miet lam minyeuk, na geu-eu geunonton han geucok. Ka geuneuk jumprong laju lé nyan geuneuk rukong. Geuhô lé Nabi Musa. Ah, bèk ilèe, peue na. Pat tawoe, lôn teumuji ya Rasulullah. Mampu na, peue tapeugah ngon seumayang. Geutanyong di lam, peue na tafai? Hana lôn Rasul. Nyoe bagian mafai lôn hana? Hana. Oh, kan na taeu aneuk tahan tutong pakon. Oh, nyang na lôn ya Rasulullah lhèe jeuet keu amalan, oh. Na amalan biôh, meunyoe jeuet keu amalan lôn lakèe beujeuet. Ilôn nyang na sagai, salat saya yang salat lima waktu, meunyoe nyoe limong watèe, watèe nyan nyoe bèk dawa ngon limong watèe nyan. Sabab jih umat Nabi Musa. Salat wajib yang diperintahkan Allah ke saya, tidak pernah saya geserkan satu detik pun daripada waktu masuk waktunya. Ilôn sakat troh dan seumayang, seumayang laju. Nyan sagai amalan tu. Laén pun alam. Yang kedua, Ie seumayang, ilôn bak tuboh lôn hantom putôh seulama hana tinggai seumayang. Meunyoe watée meusé tinggai seumayang, ka hana. Nyan amalan kedua. Amalan yang ketiga, datang, kalau saya datang ke tempat orang meninggal, belum saya kembali pulang sebelum itu si jenazah diantar ke kuburan. Boh lagée amalan nyan, hana brat-brat. Nyang pertama, seumayang bak awai watée. Nyang keudua, ie seumayang hana putôh bak tuboh. Nyang keulhée, asai jak bak ureuëng meuninggai, meunyoe ureuëng meuninggai gohlom geuba u kubu, gohlom geuwoe. Rupanya simpel amalannya, kecil bentuknya, besar pandangan di mata Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh gara-gara yang membuat itu si anaknya main di minyak panas, han tutôh. Ureuëng yakin, ureuëng awai tanyoe, u Quran ka tahafal, tapi hana yakin. Ladôm dumpeue ka jeuet, doa-doa ka jeuet teuh, doa-doa peugaséh pih ka jeuet. Ladôm doa-doa peukheun kubai pih ka jeuet. Lheueh nyan taneuba kubai nyan meusoe-soe hana, keupeue teuh kubai. Nyang peureulée uroe nyoe meunyoe ék meuteumé doa-doa yang dikala masuk kubur itu malaikat Mungkar wa Nakir minimal nunggu dulu, ndak langsung masuk. Nyan meunyoe ék na, bék nyang brat-brat that ilée. Abak lam kubu nyan kok jrat. Na lagoe neudeungoe cerita jameun yoh Nabi Musa cit riwayatnya. Peue teuma keujadian bak watée nyan, na seupasang suami istri, kok tuha kami. Nyang agam 800 thon muka. Kamri muda-muda. Nyang inong 7 thon. Mu, umu. Hana aneuk miet dah, meugeumoe teuh sabe bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi aneuk miet saboh, ya Allah, neubi saboh." Nyoe meusaboh hana, meunyoe dak meujeuet meusiblaih pih jeuet meunyoe deuet. Ma meunyoe han jeuet beutroh saboh neubi. Ata na cit that ladôm tanyoe watée meudoa ka that tadi keuté Allah Taala. Lagée ureuëng bangai jameun, "Ya Ghani, ya Ghani, neubi péng saboh geuni. Meunyoe leubeh han kudeueng, meunyoe kureueng kumeuli." Han that. Peue lagée nyan ka talakée beugét-gét bak Allah Taala. Bék sampai meunyoe ka leubeh han kudeueng, meunyoe kureueng kumeuli. Meuteuntée geubi that kadang. Maka oleh karenanya ibu bapak yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala, sekali lagi, taeu peue teuma keujadian man bak ureuëng nyan, keuh watée nyan neumeulakée ka meuneubi aneuk miet saboh lé Allah. Watée lheueh neubri aneuk miet nyan lé Allah, tapeugah beupaneuk aju, han jeuet teupéh angén mi sayang geutanyoe. Ai 800 thon ka umu teuh barô na aneuk miet. 700 thon nyang inong barô na aneuk miet. Masya Allah, cukup sayang. Geupeuéh sajan geusabe. Bak teungoh geupeuéh rot wie linto, geurot uneuen dara barô, geutuka-tuka. Pokoknya si anak lelaki itu geusayang habéh. Sehingga ka 70 thon ka umu mantong geupeuéh sajan. Masya Allah. 70 thon mantong geupeuéh sajan. Nyoe. Tapi 70 thon dua awai mantong ubit geuh hai abu geuh 700 thon, 800 thon. Mak geuh 700, ma meunyoe 70 kan ubit cit mantong. Beda ngon 70 thon geutanyoe nyang ka dan nafah ngon beng itu ka sadu beng. Mungkin laén. Ka tuha tanyoe 70, tapi geuhnyan hana. Aku bak watée nyan tapeugah paneuk sambil disayang-sayang, digolek-golek. Itu yang namanya putra tersayangnya ka meuninggai. Umu 70 ka meuninggai bak Allah. Ka keu watée meuninggai mi, kupeugah bak peurumoh lé linto, nyoe pat tapeuéh sinyak lé geuteu'oh lé peurumoh. Meunyoe ureuëng ka maté ka teuntée peuéh lam jeurat, meunyoe kutanyong bak droe soe ya éh keudeh peue droe pulang. Geujaweueb lé lakoe, geuteuma éh droe até teuh tayue éh lom. Mai droeneuh ku éh lom éh droe até neuh. Ka dawa teungoh malam nyan inan. Meunyoe meunan meunoe, bubek dawa, han seuleusai masalah lam dawa. Singoh beungoh neuci jak meunan bak simpang Codrong, neuci peugah pengumuman, tayue éh goe meunan dari péng. Geuteubiet linto singoh beungoh bak ureuëng ramé-ramé peugah pengumuman, pengumuman, pengumuman. Soe tem éh lam jeurat aneuk lôn, lôn bi péng 2 juta siuroe seumalam. Na dua goe geupeugah pengumuman, meuitunyok teuh jaroe lé aneuk muda tuha. Jadi. Akibat aneuk muda tuha meuseut umu ka watée 30 gohlom kawen, nyoe lakée meu'ah meunyoe na, ka keu kon aneuk muda droe. Ha. Kai nyoe jok. Nyoe bibi lôn lakée meu'ah, hana soe sah maklum, edin na lôn na nyang peugah. Soe nyang sah droe ku ka tuha bak teungku, hana. Hana, hana soe sah, lôn peugah keubeutulan mantong. Kan, lôn siap. Bujang. Tapi nyoe, Bèk salah gata. Nyoe kon watèe. Kon watèe na ba pakai aleue-aleue, na bantai-bantai hana. Nyoe lam tanoh. Uem minyak lôn janjan. Berarti ijih lam liang lahat keu gata likot. Ka jeuet. Peugah teuh MoU dua perjanjian. Jeuet lôn ka siap untuk lam jeurak, tapi neupeugah tông beurayeuk bacut. Bak ulèe neupeuruweueng beuôk rot peuleueh nafah lôn, bèk teuk galon woe lôn ka meuninggai. Nyang keudua, bak aki neupeugah ruweueng beurayeuk bacut, beulot curu blé. Watèe-watèe cok uroe intat bu keu lôn. Meuhan teuk ka meuninggai awak-awak jaga. Oh, ya, jeuet, jeuet, jeuet. Ka keuh cok keusimpulan, teumanoe manyèt bagah-bagah, jak intat di kubu, neupeugah tông-tông, peulôp tông-tông nyan, peulôp ureueng nyang meuninggai nyan, ilikot nyan masuklah pemuda tua itu tadi. Tamong gobnyan keu tôp, selesai. Rupanya 'oh lheueh geutôp buru-buru, sepulang orang yang ngantar jenazah ke rumah, langsung malaikat Mungkar wa Nakir datang menyapa. "Assalamualaikum." Hai malaikat, ya, tapi kon lagèe nyan irama malaikat hana irama cukup gata. Kok yo, cicik ureueng dimeudeuek di lam jeurat. Aku droe geubri saleuem, meugeuseuôt dilèe ureueng udép bunoe. Waalaikumsalam. Teugeuncot keu malaikat Mungkar wa Nakir. Laén that irama saleuem lam jeurat nyoe. Beurokon irama saleuem lam jeurat kon lagèe nyan. Hai ureueng maté kon ka geutanyoe keudroe irama malaikat. Nyoe keuh jeuet laén. Sehingga geumaju beuôk teuk geujingeuk. Apa kamu budi-budi aneuk mata aja ureueng udép. Meugeutanyoe tu. Ha. Pupuk tinoe. Oh, lôn jaga sinyak nyoe. Mana tateupeue? Lam jeurat nyoe beresiko tinggi. Meunyoe ya malaikat, iroe tapi beuneuteupeu ci. Ilôn ka MN, 2 juta tu semalam. Yang membuat saya yakin, yang membuat saya berani ini, coba memberanikan diri mendampingi mayit, 2 juta. Ka nyoe jih. Meupaké kating. Hana péng. Lôn ureueng keupor gasien inoe di Krueng Meuné. Hana sapeue na pih. Geudeusak lé malaikat, "Hai, bèk sulet dulu. Meunyoe memang hana, peugah hana. Peubit hana sapeue na." Hai na, na, tapi ubit that, hana jeuet meukeuna. Diputra. Nyang na lôn miliki baci na saboh. Taloe na saboh ikan, nyan keuh nyan hareuta. Empu cit hana ka dua boh paket dari hareuta. Pat ka baci nyan, ka lôn keubah bak rumoh mak sinyak nyoe, baci-baci, taloe-taloe, keubah idéh. Oke, oke. Aku bak watèe nyan meugeumulai tanyong malaikat, sambil peugah-peugah haba, tanyong lé baci pat tabloe. Hai baci nyan lom-lom memang ilhô. Utoh pané awak, bak leu'uih tuléh bak mata awak tanoh pasir. Oh. Pulan, pulen, habéh geutanyong peue busoe macam, geutanyong na tajam. Pokoknya tanya punya tanya tentang urusan kapak itu, habis makan waktu sampai 1 bulan. Ka keuh bak watèe nyan. Watèe ka trok sibuleuen ka cot uroe meugeukeutok lé pintoe watèe intat bucok uroe keudéh watèe. Halo, halo. Neubuka pintoe lôn kuteubiet. Geujaweueb idéh, "Hai, bèk salah jép ubat, 14 uroe teuk kontrak hana meupat cok honor nyoe." Neubuka ilèe hinan dapeurupan teuk honor, bèk hinoe sidroe lam uroe sidroe darat. Neubuka ilèe, enteuk inan tapeugah masalah honor. Nyang keuh kam nyoe ka jeuet hana honor, jeuet. Nyoe jeuet na peue neubuka ilèe, teuh nan dapeuet teumpat. Aku geupeugeurôn tanoh geuteubiet laju ureueng jih lam jeurat, ureueng nyoe ka bandua meupeurumoh ka bak binéh kubu. Ban geuteubiet ureueng jih lam jeurat, laju geupeugah lé ureueng nyang watèe, "Nyoe honor hana kubi." Teunang ilèe, neuci tanyong ilèe bak lôn, pakon kulakèe teubiet. Pakon droe ka lakèe teubiet nyan, kok dari tadi, ayo tanyong, baru dia tanyong. No. Mulai uroe nyan jak intat ubak jeurat, teuleutah aneuk neuwoe droe, hana kuéh meusiklét pih geutanyong baci. Sampai anyoe geutanyong baci. Nyoe goe galong geutanyong, goe baci. Kadang teupo kaya-kaya wakaf gob, tajak trôh teuka tajak culok keunan keu gob baci kadang. Eh, taloe lom saboh pakèt tu. Nyoe nyang kupeugah droe, nyang keu peugah droe ngon geujih lom ka kuteubiet. Masalah bunoe tapeubateue keudè kontrak, nyan taloe-taloe serta baci kau seudeukah keudroe nyoe hana keuneuk jak keudè u glé. Keuneuk kaluet keudè, hai kupiké meunyoe lagèe nyan. Sibuleuen taéh lam jrat, baci-baci haleue. Tabloe ngon péng haleue, sampai ndak bisa tidur. Bagaimana beli mobil uang orang punya? Tabloe bajèe ngon péng gob, luweue ngon péng gob, mulai culok ôk sampai tokeng ata gob mandum. Kalau seperti itu, padit uroe akai geutanyoe. Cukôp yo teuh. Baci geutanyoe geubleue. Baci. Nyan péng haleue lah. Bagaimana kalau kita coba memberanikan diri mengurus dan mengusahai ekonomi yang kita menumpuk-numpuk harta lewat péng hareuem? Masya Allah, nauzubillah min dzalik, hanjeuet peugah. Maka oleh karenanya, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah, ayo, dalam rangka menjalankan sisa hidup dan kehidupan ini, adak jeuet beu-ék tapeutanggung jaweueb ngon Allah hideh lam kubu. Meunyoe ka ék tapeutanggung jaweueb lam kubu, insya Allah, semoga di fase-fase yang akan datang, fase-fase selanjutnya akan mudah bacut. Maka jeuet meunyoe lôn peugah nyan, meunyak mudah lam kubu meunoe, hana brat-brat. Tacok mantong saboh, desya rayeuk bèk teulibat. Ka jeuet desya peubuet, desya ubeut peubuet ju pih. Keu lagak, lagak cit suasana meunyoe na desya. Meunyoe sampai total hana desya, nyan hana lagak cit suasana. Beuna cit. Man bèk le-le that. Nyang kira-kira dosa-dosa ubeut, nyang deungon astaghfirullah Allah geupeuampon, nyang deungon seulaweuet kepada Allah, kepada Nabi Muhammad atau kepada Rasulullah geuampunkan dosa, deungon pergi mengaji geupeuampon dosa. Nyan desya-desya nyan, nyan jeuet adak tapeubuet-peubuet lah, ubé ôk hana pu. Atau meunoe ladôm bèk cit lagèe nyan watèe meungaléh daripada hana maksiet keu maksiet, keu hana maksiet, keu na maksiet, keu hana maksiet. Ladôm meusigoe that bèk meujamé gob. Hanjeuet jih, ladôm meureuka seumayang tan na peue hana, ban geuteumé mubiet, jangot ka panyang, tungkat ka na, boh-boh sabah ka na, seuceureuban ka na, sisi patu ka na, mandum jangot-jangot ka kuneng. Hanjeuet lagèe nyan meusigoe that. Jadi perubahan jangan dadakan seperti itu. Bacut, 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 bacut. Meunyoe seumayang meureuka hana meusaboh pih, seumayang ilèe meusaboh. Meunyoe bak surau ureueng inong meureuka, meunyoe hinoe lam gampông jak troh nyan, bajèe daster laju geugeura geujak keunoe, geujak keudeh. Untuk watèe ka neuneuk meulayi nyan, neutôp ilèe bèk abéh. Tôp ulèe meusikan. Lagèe bak tutôp tôp. Bah deuh ôk-ôk poni lé. Kan ka geu-eu lé ureueng-ureueng tokoh gampông, "Bak Budi, Kak Meri ka geutôp ulèe siblah." Ka jeuet ilèe. Jangan terus ban saboh laju. Untuk lusa, tôp bèk ôk teuk. Ka na meudua lhèe buleuen ka idong jilbab inan, neuci teh-teh peulipat meunoe lé nyan. Keu jinoe cadar, bèk langsong. Nyoe langsong pakai cadar. Leubeh-leubeh kalau ibu-ibu atau adék-adék lôn teungoh menyusui, jiklik aneuk miet hai tem piek mo, mi pike phon. Bèk, bacut-bacut, bacut-bacut. Kalau neutiek-tiek keunoe neupeulheueh lé oma agoe. Teu adak biet-biet neutôp, oh jelas mak. Ayo pakailah cadar. Berbahagialah kalau pernah. Nya lagèe nyan, bacut-bacut, bacut-bacut. Insya Allah lama-lama jadi besar dalam rangka beribadah kepada Allah. Nya lagèe nyan. Bèk meusigoe that. Demikian dalam rangka yaitu mengaji atau mencari ilmu. Nyan bèk bacut-bacut ilèe. Bèk ladôm beuet tan jeuet ka hana geutem beuet meunyoe kon fatofah beuet. Lepu. Meumasa ilai tan geubeuet beutofah pakat beuet. Ladôm cit ôm. Nyan meunyoe geukheun beu-ôm geupakat beuet man. Hai ôm nama. Hai bukon beungèh, teuma na mangat até, di beungèh peue beungèh, teuma meunyoe ubit hai té ubah kai. Nyang masa ilai gohlom jeuet matan takrib hantom geulop ôm pakat beuet. Peue ôm, bèk ilèe ôm nyan, ôm jikakrak that nyan. Eunteuk dudoe teuka jeuet nyang-nyang tèe. silakan ngaji yang besar-besar. Insya Allah ibu bapak yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala, lôn pikir nyan mandum kamoe muphom, cuma bacut teuk mantong. Nyoe mi kan peue nyoe ikeue teuh? Muharram, insya Allah. Meunyoe na nyang peugah malam Hameh, kadang na nyang malam Rabu, atau ka malam Jumat. Itu yang perlu kita perhatikan. Apa rahasia Allah yang cukup hebat-hebat? Geusom mi lam buleuen Muharram. Yeh, teuh bak uroe Asyura cukup hebat. Malah siapa orang yang melakukan ibadah puasa Asyura, kata Rasul, Bismillahirrahmanirrahim. "Man sama yauma Asyura, faka'annama sara kulla dahri." Atau, "Man sama yauma Asyura," sibarang kata puasa uroe Asyura, faka'annama, maka seolah-olah ureuëng nyan ka jipuasa kulla dahri, sepanjang tahun. Di uroe meuteumé puasa uroe Asyura. Pakon raya that pahala ini, le that peristiwa yang terjadi hinan. Lagée ka peugah-peugah lé gurée, tapeugah meudua boh lé keutingat, meunyoe na ék tingat, salah satu ni. Barang siapa mengusap dan mencium serta menghirau dan mengurus anak yatim satu orang saja pada uroe Asyura, nyan lagée ka taurôh aneuk yatim ban saboh donya. Sidroe. Nyang keujeuet kan beuna ju sidroe sapo cok aneuk yatim di uroe Asyura, hai ka cok puwoe rumoh. Maksud jih, taurôh sidroe, tacôm bak droe, tagusuek. Tapi bék tacôm mantong, tabi seudeukah, bi oh. Hai takon teuh ladôm na aneuk yatim carông. Tajak com mantong, tajak gusok-gusok mantong, hana tajok seudeukah ikheun meunoe aneuk yatim. Keunoe bak droe gob nyang mita phala dirham. Keumalée teuh. Tajok seudeukah, bi oh. Beuna, hana payah lé, bacut jeuet. Itu satu. Siapa yang mengurus anak yatim uroe Asyura sidroe, insya Allah geubri nilai lagée ka taurus aneuk yatim ban saboh donya. Maka hana brat. Cuma tinggal lagi, biasa tanyoe keu akibat hana tatem peubuet gaji hana meuduek. Meunyoe bak surah geutanyoe donya, gaji hana meuduek. Kalau kompensasinya jelas, gaji ka meuduek, keuntungan ka meuduek, nyan biasa yakin nyoe. Boh meuteue beujinoe nyoe meunyoe ngon aneuk miet lawan mak. Tacok méuh nyang ubé-bé noe kira atau ubé-bé aneuk cari tangen, tatek-tek ubé-bé batée kèe. Tasipreuk inan ilée méuh. Tacok popo meudua boh karton nyang meuhai nyan nyang mangat, tahambo inan. Nyang meunyoe tahambo méuh beumeusapat ngon popo toh nyang iupah lam dunia. Nyan dak iteumok ngon ni popo peureulée. Méuh hana keupeue, keupeue ubé batée kèe. Padahai, kalau andai tahu itu si anak bahwa kalau dapat itu sepotong emas yang kecil itu, jeuet tabloe popo saboh keudè, hana iteupeue. Maka oleh karenanya mari, rahasia-rahasia lagée nyang peureulée geutanyoe, yaitu taingat, peureulée geutanyoe pahami supaya yakin dan sungguh-sungguh dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Malah dona nyang tanyong keujeuet raya that phala lé. Peue raya phala, cukup hebat-hebat peristiwa inan. Yang pertama, salah satu ilée, Nabiullah Adam geuteurimong taubat mi, geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala bak uroe Asyura. Mana pantas geutanyoe bersyukur dan beribadah kepada Allah atas diterima taubatnya indatu geutanyoe. Nek inong teuh, nek Adam teuh. Lheueh neupeucok lé Allah lheueh na keusalahan bacut thèe, atau lheueh na selisih, yaitu syariat, neucok lé Allah neupeutreun keunoe lam syeuruga, geucok lam syeuruga neupeuduek keunoe u donya, geucok Nabi Adam geupeuduek pat di India, geucok Siti Hawa neupeuduek i Hau Jeddah, na weueh teuh. Dua teuh barô, galam li kaca bak surah meunyoe dara barô, ka geupeupisah. Weueh teuh. Maka uroe nyoe tasyukuri atas, yaitu diterimanya taubat Nabi Adam oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu pada hari Asyura, tanyoe bersyukur kepadanya. Kemudian, le nyang laén-laén peristiwa meusaboh teuk mata jeuet cit tapeugah BO, peristiwa yang kedua, yaitu diangkatnya Nabiullah Idris mi u langét. Nabi Idris geupeuék u langét lé Allah. Watée keujadian nyang peuék Nabiullah Idris u langét, na gob peugah lam ceurita laén, pakon geupeuék Nabiullah Idris u langét. Na ceurita meunoe, na sidroe umat watée nyan, asai baca doa watée lheueh seumayang, Allahummaghfirli wa maliki syamsi. Nyan sabe baca doa. Allahummaghfirli wa maliki syamsi. Allahummaghfirli wa maliki syamsi. Geu lé malaikat. Putra pih nyan ilée. Doa tok nyan. Allahummaghfirli wa maliki syamsi. Geujak peugah teuma Allah, piah lé teupeu lé Allah Jibril. Dah peugah keu teupeu. Ya Allah, na hamba droeneuh teuka gawat, peue gawat mat. Baca doa dua kali lagèe peue. Allahummaghfirli wa maliki syamsi. Neupeuampon desya lôn dan desya malaikat jaga mata uroe. Nyan lagèe. Ha, cicém, meunyoe cicém meurumpok cicém tanyong, tapi tujuan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hai gata doa apa nak tahu? Pakon? Dan isi pih laén that. Peuampon desya lôn dan desya malaikat jaga mata uroe. Mak ngon ayah tinggai. Pakon? Meunoe lôn keujeuet nyan lôn. Nyoe lôn geulantoe lôn cukéh nyang malaikat jaga mata uroe bak keuieng nyak gli nyak geuba lôn gri. Ilôn hawa that duek ideh bak malaikat jaga mata uroe. Nyoe, nyang keu nyan geujeuet kulakée nyoe man. Nyoe di ka tapeunah nah droe, hana pré uroe talakée keu nyan. Han geupeuék teuh ah. Beudôh Jibril nyang peugah. Kok gawat nyoe hamba droeneuh lapu. Ipeugah galak inak duek rot malaikat jaga mata uroe. Teuma kiban inak duek ideh meulông mata teuh lôn meurumpok ngon nyan payah neumeulapor bak droe, neupeugöt hijab lé neupadok lôn, neuyue peulupie keu nyan, nyan baru jeuet meurumpok ngon nyan. Mai jih kiban. Nyan keuh ho, kiban ma. Nyan ho madan Allah. Meunyoe meunan meunoe peugah, jak peugah bak malaikat jaga mata uroe, yue peulupie droe teuh. Geupasang hijab, geuhai keu peulupie, geukeundak lé Allah. Peulupie tuboh malaikat jaga mata uroe, kacok aju sinyan, kapeuék aju keudeh. Geupeuék lah lé Jibril, bi saleuem, "Assalamualaikum, malaikat jaga mata uroe. Nyoe awak bungkah, nyoe lakée duek inoe." Meukiban duek inoe, hom, nyoe ka geumamanah lé Allah, droe lagi peulupie droe bacut, nyoe bintéh-bintéh ka geuyue jaga, bék amoh jih. Ka keujeuet. Duek di deh. Rupanya dalam takdir Allah, hana trép duek-duek ideh, ka troh surat keudeh bak malaikat maut. Malaikat maut, malaikat maut. Nyoe droeneuh hei neueu tanggal meuninggai si nyoe ka toe, jih ipat mantong ipat jara. Manyan bi cukôp meularat, saban geuh nyan ka lheueh peugah peureuji bak Allah. Watée geujok lé Allah hai malaikat maut, ikah urosan peumaté ureuëng. Jeuet-jeuet lé Allah nyan buet neujok ka buet nyang cukôp rayeuk, tapi droe kubék langsong neupeugah seubab. Jeuet. Meuteun neuyue tarek nyawöng sidroe ureuëng, neupeukalon ngon kornea, nyan kujak aju lom. Nyan jeuet, tapi meunyoe teungoh duek-duek ateueh kursi Muhammad Ali, ateueh duek-duek ateueh kursi Tison, inan jak tarek nyawöng hana jeuet. Ha, kon jak theun meunan-meunan. Oh, beuna jeuet cit. Ka keuh. Pendek kata, jadeh. Óh lheueh jadeh ék keudeh u langét, duek-duek ideh, igét nyang karab troh masa tarek nyawöng. Geupeuweng aju bawök lé Allah Taala, ka sakét ék geuh nyang ideh. Ka geujak peugah bak malaikat jaga mata uroe, "Teumpat beusi, karat." Oh, hai cara meutuwah i langét hana toh ék, ka toh ék reu-reu ujong dayah Darul Ma'arif dah hana muphom. Nè, hana pat toh ék, meunyoe peureulée toh ék, ya treun. Hinoe jeuet toh ék watée rhot ateueh serban teungku untuk peugi. Oh, payah treun nyoe toh ék nyoe, hinoe hana. Aku geupeutreun lah. Rupanya malaikat maut, mungken nyoe kheun bahasa lé nyoe, ka geucalling bak Jibril nyoe. Kara, beutôi nyoe lom kara, jipadub watée teuk dia keuneuk meuninggai, jak that peumeuninggai jih. Geupeutreun nyoe keudeh, troh keudeh, yoh gohlom nyan meurumpok lé na riwayat, peugah meurumpok ngon Nabi Idris, pane ka woe roh keuh. Woe langét. Nè namiet yue langét. Nyoe hai. Pajan ka keuh, ka trép. Mana keupeue ka trép lom? Keuh. Oh, ka. Ada, ada, okey, bu, mana? Di malaikat dia kena kan. Oh, bi. Buka ji punya meunan. Ka geucok keusimpulan, geujak jiwoe u rumoh, troh u rumoh, malaikat maut ka geupreh, ka geupreh ju deh, geucabot di nyawöng. Rupanya, beurangkapat beuthat ka taék u langét. Kalau ajal tiba, akan ada proses yang lebih cepat dilakukan oleh Allah. Yang penting, tanggal dan detik cabut nyawöng dak bisa ditunda-tunda. Ka lheueh cabot nyawöng gobnyan, watée ka lheueh nyan, beudôh gobnyan. Mangkat geuwoe. Nyan baru meunurot riwayat peugah lé Nabi Allah Idris, "Ya Allah, ya Allah, kon neupeuék droe-droe keudeh u langét, ma aneuk miet droe kupi ka lheueh ék u langét, lam awak hana muphom sapeue." Deungon izin Allah, nyan keuh asal muasal. Neupeuék lah Nabiullah Idris uleh Allah u langét uroe Asyura. Jadi meunyoe na hai dak kon reuncana ék u langét, bak siteungoh langét, nyan na jeuet. Ha, nyang langét asli buput taék, hana meujan tu. Yang keselanjutnya, kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mungkin nyan sekilas tentang yaitu Asyura bék hana. Yang paling that penting lôn tuan ulangi bak uteuk, nyoe ke depan mi dan ayah, coba tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Jalan salah satu-satunya untuk meri meningkat ibadat kepada Allah, nyang keu ngon beuet ni, laén hana. Hana cerita meunyoe tapeugah tanyoe ahli ibadat, meunyoe beuet hana. Geutanyoe ahli ibadat jak u haji, ahli nyoe, ahli jéh, taneuk kurong droe dalam haji jih meunyoe hana tabeuet. Tapi insya Allah oleh karena nyan, lôn mohon kepada mi dan ayah sekalian, ureueng chik, ureueng chik lôn mandum, neusayanglah kepada droe geutanyoe dan neusayanglah kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Kelak peue nyang disampaikan lé Pak Daramil di uroe nyoe nyang ka geupeuboco trok bak geutanyoe. Itu yang namanya Kristen itu ndak pernah berhenti dalam rangka mengkafirkan putra-putri Islam di seluruh jagat raya ini. Nyan kon info dari uroe nyoe. Info dari dulu telah dibocorkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana puas ureueng kafé Yahudi dan Nasrani sehingga kita mau berunduk dan patuh serta taat kepada konsep-konsep dan agama yang dimotori oleh yang namanya Yahudi wan Nasara. Ni piôh-piôh banyak ni. Macam konsep. Maka dalam rangka pemeliharaan anak bangsa ini, ayolah bersama-sama tingkatkan, yaitu ibadah kepada Allah dengan tingkatkan pengajian di rata desa, di rata balai, pat-pat nyang dideungoe majlis taklim, segera, yaitu neudekati, neuyak beuet, insya Allah, neuyak yue beuet aneuk-aneuk miet, dan bèk yue beuet aneuk miet mantong, hana beuet droe-droe, dia tabeuet mandum, tabeuet, insya Allah, tameulakèe bak Allah, ujong-ujong jih, beuneupeutamong dalam syurga Jannatun Naim. Lôn tuan pike bèk tapeupanyang that, awak lôn pike ureueng teuh lôn jeuet. Nyoe ka ék lôn dong, alhamdulillah, malam nyoe lôn pike lôn lakèe duek, geuyue peuduek kursi. Pi malèe lôn tuha that nyang laén ngon lôn. Akhé lôn peuteun-peuteun, nyoe ka meuri sang ka meunyoe. Maka lôn tuan pike, ék nan mantong kadang uroe nyoe geusambong bagi hadiah bak uteuk nyoe, nyak bèk jula that malam ka padit malam gadôh. Hai keu alasan ilôn pih nyak bagah lôn piôh nyan agai. Atai tanyoe kon nyan beumeuta alasan cit. Cuman yoh gohlom ka piôh meunoe mi, peue nyang lôn sampaikan harapan pertama menjadi ulangan pribadi saya, yang harapan kedua semoga beujeuet beubahan renungan kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah. Sekali lagi, terima kasih atas segala perhatiannya, mohon maaf atas segala kekurangan. Nyang peue nyang lôn tuan sampaikan, lôn tuan yakin na nyang le that nyang salah. Mohon kepada gurèe-gurèe yang hadir, neuperbaiki kembali, meunyoe ka beutôi neutulông transfer kepada rakan-rakan yang lain. Dan bèk abéh beutinggai keudroe ladôm, insya Allah. Jinoe neubeuet jaroe, bèk ilèe neubeuet punggong nyang tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jama'ah wa la taj'alna min ahli bid'ati wad dalalah. Allahumma ihfaz imanana wa imana azwajina wa imana auladina wa imana dzurriyyatina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma rabbana waj'alna wa auladana min ibadikas salihin. Waj'alna wa auladana min ibadikal muttaqin. Waj'alna wa auladana min ulamaikal amilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.